Ajast, mil 32 rahvas ühiseid jahimaid jagas, on möödunud kuid. Need ajad on olnud karmid. Katkuaeg röövis meilt võimaluse ühiselt külarahvaga aega veeta. Ei olnud meil täiskoööl lõkke ääres jutuvestjat Apollot, ihukaunistajat Martat, rüütel Vaiksood, naissõdalast Romiliid, maaisandat Levertandi ega ka rätseppa Verlinit. Ka kroonik Johannes, kes ilmus külaõhtutele vaid paar korda kuus, oli haihtunud kui tinatuhka. Kaupmees oraste korraldatud kaubateed, mida mööda varem veeresid vankrid täis külarahva toitu ja muud paremat, lõpetasid samuti ühtäkki ilmumise. Kui käes oli järjekordne viljalõikuspäev, põlesid kõik viljapeenrad maha. Kuid ühel ilusal päeval ilmus suure vallikraavi tagant sõnumitoja Varrak teatega, et igal täiskoööl hakkavad ilmuma kloostriakendest pühakute Merigani, Kuberi, Vessiku ja Marisotsa käed, ulatamas abivajajatele toidupakke täis erinevaid põllusaaduseid. Sellega olid meie vajadused ja lootused mõneks ajaks rahuldatud, sest teadsime, et katkuaja lõppedes naaseme kõik 32 linnusesse tagasi, et nautida koos uuesti ühist pidusööki. Kord kuulnud aga külageenius Rammul turu peal kurja saatanast juttu, et meie võimsasse 32 linnusesse enam tagasi ei naase. Kuid maajumal olevat siiski lubanud meile 22. juuni volbriööl külarahvast veel ühtsena näha ja seda viimasel rituaalsel jahikäigul, peale mida me kõik eri suundades läheme. Niisiis tulime me läbi mitme paksu metsa, vesise raba ja sügava veekogu, et pidada maha meie viimane ametlik ühine jaht. Kuidas kirjeldaksid meie lendu ühe sõnaga? Naljakas, on käes või? On käes, Timo? Parim WC asukoht koolimaja peal. Teine korrus vasakpool. Teine korrus on käes, Timo või? Nii, õpetaja, kelle võtaksite reisile kaasa? Ülle Aviste, on käes, Timo? Kõige ilusama soenguga lennukaaslane siit. Marta. On käes, kõige parema lõhnaga lennukaaslane? Annabel, käes. Lemmik koolitõit. Mirek, käes. Vabandust. Saak oli käes. Tol päeval olid need kaks pisut karvast külameest kõige õnnelikumad kütid maamuna peal. Jahisaadus, mis nad koos enda 128 elujanulise kaaskütiga püüdsid, oli rikkalik. Nüüd on vaja saak veel ära fileerida, küpsetada ja külarahvale serveerida. On olnud au teiega jahimaid jagada. Vivat!